siamo dole siamo dira ola dula tu tau e billi tau ma ko bele ado magira
ibadah permingguan. Tabara di mariri talo marsoba tu adopan di debata rab jongjong mahita salohutna. Huria di debata ana hina holongan ni Tuhata Yesus Kristus. Nuang jongjong dohita dingananon. Makalason pesta ulang tahun hakai daerah 10 Kepulauan Riau. Napasiyahon. Tamado hita saluhutna manompa debata naung mangalehon pasu-pasuna. Atong marningon saluhut pabahenan ni debata di bagasan ngolu ni Huriana. Tapuji matuhata mariti unungangan. Buhut menortor manompa Kristusi. Atau kamu padual pagotsinami. Baik kamu majolo godang mula-mulai. Ay marmula donatiur marmula lasmi roha. Di Huria Kristen Indonesia, hakai daerah 10 Kepulauan Riau, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Songotada na marmula do sa luhut akan nauli na denggan. Dohot haluaw di Huriana hakai, marhite-hite barita nauli. Nuaing pe amang pardual pargotsinami. Naing rak marlas ni roha mahami sa luhut na, ruas ni Huria hakai, laho manopa de bata di bagasak kamulion na. Jala ibada na mga ramo ti Huriana sa hatu sa dario. Atong, baik kamu majolo kodang sobai, asa ho sa pahami Jesus Kristus si paluay. Nang Roma no potita mariti-iti barita nau. Nuaik pe amang padual palgotsinami. Nunga huso pahami bede bata sileon hanguluan di Huriana. Jalan nuaing naik katidak konon nami masaluhut papahenan na. Doho pangaramotion ni debata tu saluhut Huriana hakai narong di daerah 10 Kepulauan Riawon. Atong baik kamu majolo godang liat-liati. Asa hualiat to kami, jalahu tidak ko kami hatigoran, hadamion, holong ni roha, dohot ngolu na binay baru ni Tuhani, bay damang ba. Jalanunga tapatuduhon parsopota tu debata. Ibana do namang gonggom sadok Huriana hakai. Jalalaos ibana do di bagasak kolongna. Manupa do mamasu-masu Huriana hakai. Asa gabi pasu-pasu tu nahumaliyang. Atong tapuji matuhata. Marhite-hite parminggota sa dario. Marhite-hite goran ni debata ama.
Dohot goran ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goran nito di parbadian na manopalangit dohot tanoom. Di pasaur madamena tutot di muna. Amin rak mahita mangido di tangiang tai. Bereng hami na disong. Inorma hamido hami saluhut na disong. Saya siro hamdi hami, saya panggulu hami. Amin. Marete hita. Marolopolo tu debata maho alisa dokta noom. Edehon hamu mahamuliaon ni guarna. Marmulia bain hamu puji-pujianna. Tung nasokal doaka pabahenamu ali Jehovah. Maratangian mahita. Ali Tuhan debata amanami marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Puji-pujian hasanga mahu basa tami tuho sian nasarohanami. Ala dilehon ho tuhami berita na huli na sian Tuhan Yesus Kristus. Namangucat hami sian hahulomon tuhatiuro. Sian hamaten Tuhan uluan.
mauliate mahudok kami Tuho. Ala diramoti hodo huriam hakai daerah 10 kepulauan Riau. Sahat rodi sadarion. Pasauton ulaon pajawamu. Mar parsauran. Mar panidangion. Dohot patupa ulaon para sinirohaon. Lau papatar dohot patipulhon harajomo. Di tonga-tonga ni porotibion. Upang iduhami matuho. Sayramoti mahuriam. Na pinapungumi marhide-hide to din parbadia. Asalam takas hami manoktong di bagasan atam. Ot marurat jala pinauli-uli di bagasan ojakan nasa sadai Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Tangihom matangiham namiyo. Alaniasi dohot tolong ni roham. Amin didongani Tuhan debata maha musaluhutna. Amin haleluya haleluya haleluya. Tangihon hamuma sikat nipatik di minggut na sa darioni manatar surat di Psalmen 5 ayat 12 saat nori 10. Say marlas ni roha masudiak kana marhaposan tuho. Say maredey manasida rodi sa liling-lilingna. Ala ni odinganmu nasida. Say marulupolo mamidaho akka na holong roha di guarmu. Imasahat na tongrak mangidogogo mahita tu di batang la mangulahon patikna. Ali Tuhan di batang say pargugoy mahami mangulahon na hobar tu padimi. Amin. Setiap anak kami sekolah minggu kami harapkan berdiri di tempat masing-masing. Mari kita arahkan anak-anak kita. Kami
Tuhan di bata amanami na di banua gijang. Narodo kami tujolo, manoputi dosa nami. Nunga di babatar roto kami, Jesus do dalan ang uluan, do hot asitongan. Alay sipatado hututo kami, lomo ni rohanami, atik pimaralo tuhatang, targuardo kami Kristen, alay hutodo kami do dalan hanguluan. Sian leleng na mga batot niyang motor sa personam. Away sipatamura do kami dipalit yang lidang pangus nito dan makaluluan. Gabi tolping huriang ipadabulat-bulat. Dunga di pasu-pasuho huriang maride akka pakobasyon na manoka akka ruas na pista. Jalamar hapor siyaw na di pararho marhubas dito nga di bangsonan. Alay hurang dope parsituhon nami, lau padimut-imuton, akan na pinasahat ni Tupuria. Saya sahabi matubaga sa rohanami kasi saan ni dosa nami. Lehom matuhami todim na badiyay. Asa di pargugoy kami manotong di bagasan atang. Asa boy hugotapok kami nasa dosa dohot roha portidion. Asa hupasat nami diri nami tuhong. Gabi pelean na mangulu jalan abadia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
ayat 5 sahatu ayat 10 masore-sore mereka majahasa seorang mahada maradak situdo hahalamani dan laah dan ulung pamarimas dan dibaju jujur najahat Salhudo di kana maruhan, salhudo di hakursiay, dihirini jala di bawah. Mardila-dila do para binatuhanta, jala mardila-dila do para binatuhanta. Salirin danak pagkatayo, danak parohaw, danak pikiran, alay di sitang kubalok ang pangalaho na danak. Tahatidakan na hakorsyatay Songon na nakikakon ni Lumanta sa hakorsyaw Isadok Portillo Rakmanita Mandok